Aujourd'hui, on s'attaque à une expression que tout le monde a déjà dite ou entendue, au moment où le stress est à son comble, le cœur bat à 100 à l'heure et les mains deviennent moites comme un sandwich SNCF. Bonne merde. Oui, parfaitement. En français, pour encourager quelqu'un, on lui souhaite de la merde. Et pas un peu. Une bonne grosse quantité de merde bien fraîche. C'est classe, c'est chic, c'est typiquement français. Mais d'où ça vient cette histoire? Qui s'est réveillé un matin en se disant « Tiens, et si au lieu de dire bonne chance, je lui souhaitais du caca ?» Eh bien accroche-toi, parce que l'origine est plus noble qu'on ne le pense. Enfin, presque. On remonte le temps. Paris, 19e siècle. À l'époque, les gens vont au théâtre, mais pas en trottinette électrique ou en Uber. Non, en calèche, avec des chevaux. Et les chevaux, eh bien, ils font ce que les chevaux font. Ils décorent gracieusement les trottoirs. Résultat, devant l'entrée des grands théâtres, plus il y a de crottins, plus il y a eu de calèches. Et plus il y a eu de calèches, plus il y avait de spectateurs à l'intérieur. Donc, si tu jouais ce soir-là, tu espérais sincèrement qu'il y ait beaucoup de merde devant la porte. C'était le signe que la salle serait pleine, que ton spectacle serait un succès, que les rires ou les larmes fuseraient, que le public serait au rendez-vous. Alors, entre comédiens, avant de monter sur scène, au lieu de se souhaiter une bonne chance, ce qui, attention, dans le monde du théâtre porte malheur, on se disait « je te souhaite beaucoup de merde ». C'était à la fois un clin d'œil complice et un gris-gris verbal contre la guigne. Et cette tradition a survécu. Encore aujourd'hui, si tu dis bonne chance à un acteur juste avant qu'il entre en scène, il risque de reculer lentement avec un regard paniqué, comme si tu venais de lui annoncer qu'un chat noir venait de casser un miroir sous une échelle pendant une éclipse.